Preparado ng Department of Trade and Industry sa Bicol sa ikukondusirin ng Regional Coconut Exhibit na pupunan sa Hulyo 7. Sigun sa pamayukan na hensya, 33 na coconut farmers entrepreneur ang mabaling exhibitor sa aktibidad, kung saan itatampukan mga ini ang sa indang mga produkto na gibusanyog. Ang nasabing exhibit, pigpadrinuhan man kan Philippine Coconut Authority. Primerong best ining gigibuhon sa riyon kung saan obheto ka ining maipahiling sa publiko an man iba-ibang produkto kan sa indang coconut farmer beneficiaries na nakabali sa Training and Development Program kan DTI. Yung mga output ng mga product development sessions na kinonduct ng department. Apwer sa coconut products, ibibida man sa exhibit an man iba-ibang cacao products. Katakod kay ini na nga podan sinabol sa publiko na suportahan manan sa indang gigibuhon na aktibidad na magiging dalan man ngani mabisto pang lalo ang mga produktong gibu sa kakao asinyog na matao manin katabangan sa mga saradit na negosyante. Baka magtaka kayo, may kakao. When in fact, coconut project yan. Kasi nga, we are using the Coconut Industry Development Fund and in intercrop to justify nung kakao doon sa coconut. Kasi we program ang DA to intercrop kakao with coconut. Madurar ang exhibit sundo Hulyo 9, nagigibuhon sa rong dakulang mall sa Legazpi. So I'm inviting you all to come and visit and definitely you buy these coconut and cacao products to be showcased. Mientras tanto, sinabi man ni Nabol na pwede sirsindang kontakon sa indang Facebook page kan mga customer nagikan pa sa hararayong lugar na maawat na porbaran ang mga itatampok nindang produktong Tatak Bicol, Tatak Oragon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.